Ҫулталӑк вӗҫленсе пырать, ҫавӑнпа та пӗлтӗр тунӑ ӗҫсене пӗтӗмлетсе малашнехи тӗллевсене палӑртмалла. Министрсен кабинечӗн ларӑвӗнче Чӑваш Республикин ҫутҫанталӑк пурлӑхӗ тата экологи министерстви ҫулталӑкри ӗҫсене пӗтӗмлетрӗ. Ҫитес ҫул вара республикӑра ял хуҫалӑхне аталантарас, усӑсӑр выртакан ҫӗрсене хута ярас тӗллевпе ҫӗнӗ программа ӗҫлеме пуҫлать. Ҫак программӑна ял хуҫалӑх министерстви пурнӑҫа кӗртес тӗллевлӗ. Малалла тӗплӗнрех. Чӑваш Енре экологипе ҫыхӑннӑ ултӑ наци проекчӗ пурнӑҫа кӗрет. Вӗсемпе тухӑҫлӑ ӗҫленине Чӑваш Республикин ҫутҫанталӑк пурлӑхӗ тата экологи министрӗ Иван Исаев ҫирӗплетрӗ. Кӑҫал республикӑра Таса шыв, Атӑл шывне тасатасси проектсемпе тухӑҫлӑ ӗҫлеме пуҫланӑ. Ҫавӑн пекех вӑрмансене, ҫутҫанталӑк илемне упраса хӑварассине те пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Йӑлӑмра 2010-мӗш ҫулта пушар шар кӑтартнӑ лаптӑксенче кашни ҫулах хунавсем лартаҫҫӗ. Вӑрмансене упраса хӑварар акцие ҫамрӑксем те хастар хутшӑнаҫҫӗ. Вӑрман ӗҫӗнче усӑ курмалли 17 ҫӗнӗ техникӑна та кӑҫал экологи, наци тата регион шайӗнчи вӑрмансене упрасси проектсемпе килӗшӳллӗн туяннӑ. Иван Исаев ҫавӑн пекех ҫӳп-ҫап реформи пирки те сӑмах пуҫарчӗ. Шупашкар районӗнчи Илпешри тата Питукассинчи каяш тӑкмалли вырӑнсене пӗтернӗ. Йӑлари хытӑ каяш пухассине, турттарассине йӗркеленисӗр пуҫне ҫӳп-ҫапа уйрӑммӑн пуҫтарас ыйтупа та ӗҫсем пуҫланнӑ. Хута, пластмасса, кӗленчене тӳрех тепӗр хут усӑ курма ярӗҫ. Хальлӗхе ку тӗслӗх шайӗнче пурнӑҫланса пырать. Ҫитес ҫул та тухӑҫлӑ та пӗлтерӗшлӗ ӗҫсем чылай. Ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов пушӑ выртакан ҫӗрсене ӗҫе кӗртмеллине, ял хуҫалӑхӗнче инноваци тата инвестици проекчӗсем ытларах хута ямаллине, ялсене хӑтлӑх кӳмеллине палӑртрӗ. Пирӗн ҫӗршыв ертӳҫи Владимир Владимирович Путин хушӑвӗпе ятарлӑ госпрограмма тӗнче шайӗнче те ҫавӑн пек ятарлӑ госпрограмма пур. Халь вӑл комплексное развитие сельских территорий ятлӑ пулать. И ҫавӑн пекех госпрограмма ӗнтӗ пирӗн Чӑваш Республикин пулать. Кунта малтанхи пулнӑ ҫак тӗрлӗ патшалӑх пулӑшӑвӗсем мӗнле программӑсем пулнӑ ял тӑрӑхӗсенче, вӗсем пурте сыхланса юлаҫ. Унсӑр пуҫне ҫӗнӗ программӑсем те пур. Ҫак ҫӗнӗ программӑсенчен те вӑл ялти сельская ипотека тепӗр. Ялта пурӑнакан ҫынсене е енчен те хулара пурӑнакан ҫынсем ялта ҫурт строить тӑвас пулсан, вӗсем ятарлӑ ставкӑпа, пӗчӗк процентпа, 0,1 3% таран ставкӑпа кредит илме пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Игорь Зверев.